Kan dari parak siang ni lah, parak siang yang siap-siap subuh deh. Pak Wali WA. Mangapa WA Pak Wali? Nanyo rembeh. Nyo rembeh. Apolah rembeh? Bah, ndak langsuang sajo nyo telepon ni rembeh tu, ndak ka rumah rembeh, ka rumah rembeh tu Pak Wali tu. Ngabang lah tanyo eh. Ndak lo tantu rumah rembeh ko deh. Eh, ndak ado hubungan spesial bang rembeh. Keluar deh, Bang. Rembeh tu iyo, Bang. Lah dari 2 minggu gua WA, ndak masuak lah. Ndak, iyo, Bang. Biasonyo lah main-main nyo pek karajo kan, pek cari kopi. Kadang lah kadai. Rumah lah rembeh. Eh, ndak sakik ya? Cubo caliak rumah. Penting tu. Penting tu. Ko aia lah pesan lah, ado urang minum. Aia lah, Bek. Siapa ya? Tanang, ha, ha. Aduh, dah. Lah sampai dah. Ah, mambek lah. Mambek lah. Ah, yo, baik. Jalan ni nyaman kang memang. Ah. Tahu lah perlu buat balik nyo. Tahu lah. Dia orang sibuk lo gaya. Wak takuik inyo ko sakik lah. Wak sorang laloknyo. Amak kan lah barumah lo, cik, lah, Mak. Ndak lo kawan dia lah. Ndak lo, lai bakawan, tapi amak kan sibuk laki baru mah. Ndak, awak takuiknyo sulik wah. Sajak rayo nak dulu ah. Ah, itu lah, awak. Itulah. Ah, udah yang kerja ni. Ah, mudo lo. Masih mudo, galak urang lo. Galak urang. Oh, bujang, bujang lo. Bujang inyo yang tegur. Iyo, mau lah. Be, manga tu? Yo. Ah, karajo tu. Be. Udah, tak lem. Nak gaek ya tu, Mak. Nah, deh, Be. Yo, marilah. Manga sinan dah. Banyak stok lah. Marilah, siko doa. Eh, gah duo mah. Oh, baju baru gah. Siko lah dah. Oh, mari. Tadi pancik tu, buka elok. Baru gah mah. Eh, eh, tutuik, tutuik, masuk. Tutuik, tutuik, eh, masuk, diam, mah. Ah, assalamualaikum. Salam. Doa. Doa. Barang lah, semua tu lah. Santai je lah. Santai je lah. Eh, awak, awak je, Mak. Paham dah? Mana tu, dah? Lain. Mana dah tu, Mak? Lah agak maleh kalua kini. Alah. Balai awak lah si sibuk pulo kini, ah. Bungo, bonsai. Karajo apo tu? Karajo apo tu, dek awak? DP aman 2000 nyo. Wih. Banyak cuma untuk Iko mah, ado terakhir patang, urang Jawa manjampuik, satinggi kuah, yang bahan yang kokoh, 3,5 nyo bali, eh. 3,5, ah, 3 juta 500. Kolo ka 3 juta, coy. Eh, patah kuah. Siraman kan. Iko motor atu mah, kau nyo. Apa yang belakang itu, kuah? Iko, kuah. Kuah, nak kayu tu, kuah. Kau dari Amazon kau mah, jan patah, kuah. Eh, patah, kuah. Kau dari Amazon kau mah. Kau barang meter bali kau mah. Iyo. Kau nak lelek tarambi. Eh, tarambi apo? Balelek sudah. Iyo. Mah, nak. Kau nak lelek tarambi. Eh, wah. Balik lah. Ni. Dari mana kau? Dari kadai tadi, lah kecian tadi mah. Kan lewat tadi dulu kali. Nah, kadai itu talua habis. Sesuai lah ade, masuak talua je, talua ade habis. Sia-sia tu kadai ni. Dari Asep, Mul. Oke. Tapi dikit kat cepek, bilang sikit baru. Sudah lah di kadai ni. Dapek kapan? Tapi lah, tahu. Oh, iya, tapi udah nyo suruh urang tu karajo kadai nasi, nak mau rumah. Jadi, jadi kalau Sedia tu pai dia, eh. Tu apo kah? Ndak ado dah. Serius? Iko kini ko, ko sadang main-mainan kini ko bonsai ko. Mulai bonsai kelambi ko, ah. Bonsai ko kini, anak bonsai ko apo? Bonsai tu ndak, ko pasti mangana bonsai ko nan main-mainan tu SD kan, nan icik-icik tu kan. Ndak. Bonsai tu, bonsai, bonsai tu tanaman yang dikerdilkan. Ketek. Ado nilai ekonomis, eh. Itu ndak babayo situ tu. Bayo apo, bayo, bayo? Ndak masuak itu, nah, lah jaleh nyo kagadang tu, dia petek dah, Wak. Ndak, ndak apo, mah, ndak seharusnya, Wak. Ndak seharusnya, Wak. Nah, balik dah, balik. Karajo ndak. Kalau nak dulu nyuruh mati, Wak. Karajo ndak seharusnya, Wak. Ndak seharusnya, Wak. Harus gadang. Ndak, kini ko iko, Wak. Hah? Karombi kini ko ciek bara. Ciek 2000 nyo, ko preman ni nyo. 2000. Iyo. Iko bisa ciek karambia ko jadi 3 juta 500. Mano nan cak? Ciek karambia. Soalnyo namo baliak 3 juta 500. Ado komunitasnyo, Yuang. Urang, urang bela baliak. Iyo, komunitas. Mereka tu, yo. Satruk karambia baru 3 juta 500. Ah, iyo. Iko Iko kalua apo deh? Tadi, oh, ambo karambia, habih itu bilang apo? Patang ado kami kan ado kelompok ko, kelompok bonsai. Kan ado, anu, informasi-informasi, kaba ado bisuak ko urang Korea kamari, kamari. Apo ko, lokasi wak ko, hasil tanam-tanaman wak ko, tapi banyak kalau di balakang, lah ado yang gadang-gadang ko. Ko kan dek baru tibo bahan ko rancak ko. Tu sia tu? Sia tu? Cukup mah, ya, cukup tu mah. Nah. Karajo apo? Nah, iya. Karajo-karajo patah, Pak. Nak, kok nak kuburan-kuburan banyak tu, dak? Takana, dak, takana dah, dak. Oh, iya, iya, barang 3 juta motor. Ko 3 juta motor yang nak lamo tu. 3 juta motor. Dah pado lili mudik ni kateh kawan, cak. Dulu kan dah pernah kecek ni, mah, nyanggap remeh. Ini bana, Pak. Karajo. Karajo, karajo, karajo ko, karajo ko doh. Iko ko kegiatan sajo ko nyo. Karajo jalan ni, turun nyo ko nak abih hari wak dari rumah. Tapi iyo dah, wak cari rumah lah kat gadang ko, ah. Iyo. Iko terakhir yang apo tu mah, yang jua bali gadang tu, ado, oh, ni ah, jenis bonsai yo, nak bonsai karambia doh. Bonsai asam Jawa lah. Ya. Itu nyo bali di urang patah 7,5. Ah, kawan. JT. Oh, iyo, anu, Mak. Asam Jawa. Asam Jawa. Asam Jawa, ya, asam Jawa lah. Asam Jawa. Asam, babuah, ah? Dak buah tu je ketek, mah. Kok bonsai ko, Kak? Dalam bonsai tu, bro. Datang. Itu lah lamo, 10 main pun enam rumah. Main pun. Oh, dalam dulu. Kopi lah. Malih nyo ko nang, matu mangko buat tu talu kamari. Bau lewat tamu kan. Kau bali ba, ba? Itulah, tu ni kami dek penasaran tadi, kok itu tu sebentar, tu sebentar. Jadi, jalan tu WA tu dah. Kau lah. Nak telepon je langsung. Tapi alah, ya. Apo mah terakhir waktu tu? Bang. Dak, tu tu. AC nan lah dapek. AC nan lah dapek, dak, bonsai nan 3 juta motor tu. Apo, Mak? Ah, dulu kan, ayah nyo nyabuik ka ambiak sawah. Ya. Dapek sawah tu kini. Bapuan, bapulang. Tu, Pak, ayah jadi merantau. Ya, entahlah, gaek. Dari ko kah? Indak, maksudnyo indak dari ko, ko, dari usaho awak ko. Ko Saparudin kan sudah patah, wah. Tempok lah ko Mas Rudin. Merah bana. Eh, iyo, nyo. Baru karambia. Weh, mahal itu, karambia. Baru karambia nyo. Mangganti standar ko. Apo tu mah takana tadi tu, Pak Wali tu, Pak? Iyo, nyo. Pak Wali ko dulu pernah bajanjian, urang rumahnyo kan ado lo kelompok ko, kelompok usaha ko. Mintak, apo ko, mintak baraja ko, training ko, training. Nah. Udah jadi leader. Leader apo ko? Leader ko ada. Leader ko apo? Apo? Ndak, awak yang pengarah, pengarah. Iyo, awak iko dikumpuan induk-induk tu, induk-induk. Awak tukang marah. Iyo, ibu-ibu PKK tu, biko agian apo? Anu mah, yang ko, karajo awak ko biko awak jalehan, iko lah ado. Dah, dah, dah. PKK dah. Persatuan kawan-kawan. Persatuan kawan-kawan lama. Oh, kawan-kawan lama. Kawan-kawan lama. PKKL. PKKL. Ah, tahu, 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 tahu. Itungnyo itu mungkin tu mah, di lundo apo dah tu. Itulah kami sampai kamari dalam model rimbo, rumah tu kalau itu urang. Jadi cari. Oh, rimbo aku, oi. Oh, enggak, oh. Iko ko sopo mah, Daji ko mah, puan mah. Daji. Daji. Oh, nan apo ko? Oh, hitam. Karajo, ah. Iyo, namo awak main-main iko ti. Daji nan. Yo, yo, yo. Itu. Apo yo? Oh, Daji karek, mah. Apo yo? Itu ah, kan? Ah, itu dong. Lain lah, nak apo yo, urang siko. Patang ado lo urang dari sikolah. Nanyo-nanyo siko ko, baa caronyo. Dari madrasah tau. Tarbiyah, iyo. Madrasah. SMP, SMP. SMP. YTB, ya. Ya, sekolah, sekolah. Sembarang, SMP tu sekolah tu mah. Endro lai buat lai. Lah manjang lah balik lai. Lai lah balik. Ini peknya pesan lah tutuik. Kita kalau tutuik lawan siko lah, Endro. Betul-betul sekolah lai. Lah. Lah, kalau siang kamari isuak, iko tu buka pintu lakang tu mah caliak lah. Di zona banyak, wah. Caliak rumah je, ya. Lado, patang ado adik. Adik dia wak tibo mah, kawan saya. Dari yang mana, yang mana? Husnul mo, eh. Ya, Husnul Khotimah. Nah, Husnul Khotimah. Husnul Yakin. Husnul Yakin. Husnul Yakin. Dulu kan dia dulu SMP sekolah dulu mah. Iya, iya, iya. Ah, kini balik kamari. Nyo tu lekang mah. Ndak pai kalua jadi, eh. Ndak, siapo pado mano-mano, eh. Umur, buat lah mari. Ndak baa lah. Lai nak apo, eh? Entah kalau cegak. Lai nak pamecah dengan tangan, eh? Entah kalau cegak lagi, ya, yang cucuk apo. Ndak, siro ko siko. Patang, alah dulu mambibit anak durian, mambibit anak manggih. Anak apo, anak limau dah? Kiro-kiro posternya ribet lah. Ya, indak. Iko cari sepo, dapek tu karambia puyuah lah. Karambia puyuah. Entah awak cari siapa baliak. Bang, iko ko dari apo tang mah? Cari. Ayam bon. Indak. Maluko. Iko dari Pariaman gua Padang Alai mah dapek karambia ko. Nyo dapek pilih yang anu mah yang ketek lah. Yang ketek, kuat, lebih ketek. Yang ketek, dapek tu yang kuniang lah. Alah. Paruik sakik. Aduh, saya. Ayo, saya dah. Kawan ni takut je. Eh, sorang tu lah. Alah, ni mah, ni mah. Lin, apo sajo lagi ko, ya? Jan dipian mesin nak, kau tabalik kibing kau. Jan nak pakai longkang lah. Kau bida na iya. 40 kali ni. Itu rumah di bawah dulu, yo, mah. Ingun sakit. Eh, Lin, keran sebentar, ya. Sebentar, dah, dah, dah. Tadi manggil tadi. Tapi apo mah, Lin satpam. Satpam lah, apo lah mah. Lah kanai SP lah tang mah. Cak barambek mah. Di ma tu? Satpam, satpam aja. Dia dulu pernah ibu nyebutnyo karajo arah bypass di dia, dia bypass. Iyo, arah bypass. Nyo dah selesai dah. Nyo karajo uru-uru, arah bypass. Karajo mungkin dari deko mungkin tujuah lah. Kalau ndak iko sana nak karajo doh. Mako karajo ya ko? Pan mai. Ndak anu mai ini nak karajo. Kegiatan. Saya iko nak biar dia dah. Iko bisa 2 jam pulang-pulang karajo. Dah, mah, keren dah. Di situ, ae. Patah lah, apa, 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 Ah, timbo se lah, timbo tu dari dayuang tu, ah. Egang se, tanju-tanju se di sumua tu. Oh, kalau dia salah. Main lah, lain. Iyo, tidak, ah. Ayo, dorang, dorang. Mak, naik kelas tu. Ya, mak lo coba lo. Dulu ya. Ibu di dalam dulu. Aneh. Bola siko. Hari itu nak sore. Jadi lah, kek korek tahan je lah. Kecil lah, itu nak lubang lah. Itu lah menumpuk saya kawan ni. Ndak sinan, oh, itu tempat cuci piring sinan. Eh, sembarang situ, alah, sembarang. Piring sinan kah? Piring salah lah, piring salah. Nah, lalu lah sinan dia lah naik bola ya. Ini pakai itu. Oh, lemak. Nak siko se lah. Kalau siang, kalau pulang karajo. Ini lah kena pen. Iya, salah. Itu iyo, Bang, salah lah, Cendro. Dah, karajo talambek panjang, dah, kau sembarang. Sia nan kena pen tu bawahan awak, awak malu kan SP, awak manajer, mah. Ini sembarang. Awak pandai kok. Awak kan SP. Itu sia nan sebut-sebut dia apa tu? Kan alam nyo sebut, eh. Kalau alam, iyo kan SP. Udah tu kadang telingo tu berat. Itu, Ro. Lamo lai, lamo siko lai. Ndak, ambo sampai ka saketek, ya. Ndak, awak ka pun sana. Udah rapek kan. Udah, Bang. Jangan pengangguran lah, kawan ni lekon tak lo. Ndak, ndak, tanang siko, awak. Iya. Kamu agak aja. Saling aja, ya. Kita pendek kau saketek, ya. Ini jangan, ya, Bang. Saketek, Lem. Kalau dah luak, kalau rapek, ya. Itu tu kalau buat masjid mah, ya. Ini rapek, rapek. Ini rapek tu, ah. Abang-abang kata. Ndak, ko nak kasek uso ko doh, ah. Ko nak kasek uso ko doh. Ko jan sabuik di kadai ko, ah. Ndak, ko kan sabuik awak di kadai. Ndak, ko iyo dek ka pai ka masjid, ah. Ndak, ko sini sudah rapek, apa ni sakik tu, ah. Dan capek. Nah, itu tu. Tu dah siap bilang, ni dah tanya kau. Tentang siap bilang. Jawab tadi. Oh, dah. Dia baca ulang, ulang. Kau saya dua. Tutup kali kau. Kalau datang, terus kalau ambil lalu. Ambil baju rumah. Nak tempat lurah tu depan ada. Pak Wali. Pak Wali. Pak Wali. Lurah hebat tu. Dia suruh kota lah. Ha. Nah, awak, awak, awak dulu dah. Ya, ya, ya. Nah, jauh dulu kik ni nah. Kau nak kasih masuk rumah. Ya, ya, ya. Nah, tu. Nah. Sudah. Pergi dulu. Ambil kain.